No, I'm not in college. He's not worthy. He's not worthy, but I love him anyway. So, you guys just need to help me figure out how to get him back. Thank you for the friendship necklace. Guys, he's the love of my life. You have to understand. Okay, look at this one. Basta ka muna. I miss him so much. Help me. She literally said he's not worthy, so he is worthy. I was kind of joking. He's, like, guys, I love him so much. He's perfect for me in every way. Except for the fact that sometimes he smokes cigarettes when he's drinking, and I don't smoke. I don't smoke. That's the only thing that we're not compatible on. We're compatible on everything else. I totally understand. Tagalog naman babasahin mo, Tagalog. You are. I think everybody can be sometimes. It's so easy to be boy crazy. Tagalog naman babasahin mo. Tapos mo na nga para hindi kalat. No me importa, no pasa nada, solo quiero estar con él. No importa si es inmaduro, no puedo. Mabilis ka lang mabasa. Inglés o en español, pero bueno. Mabilis ka na? Inmaduro o maduro o no, o sí. Wala dyan, doon sa No loob. me importa. Puno nga dyan, oh. Puno na nga dyan, kulit nito. No, no es fumador, solo cuando está tomando mucho con sus amigos. Pero no pasa nada. No es algo. Oh, lalaglag mo. Tingnan. Ay, Diyos ko. Walang kalat dyan eh. Daputin mo na yan. Basa na yan. Quiero estar con él por el resto de mi vida, para siempre. Te lo juro. Daputin mo na yan kasi nabasa na yan. De mi vida. Estoy segurísima. Me refiero a que aún no se toman las cosas con seriedad y supongo que quiere conocer a las personas. Pero wala naman yata sinabi. Siya, yun ang teacher mo. Walang pasok. Okay, te entiendo. Pero no hay ninguna mujer mejor que yo por él. Basta ka muna Tagalog. Please.